Hello, nan dam cio hna maw? Hika hin Lungmili Post in tuzaan ah kan van lang i tuzaan ah biaruah ding in kan sawmmi hi Dr. Ro Ding a si. Mi tampi zong nih nan thei lai i anih hi kan miphun le kan ram caah a ṭuannak le a tlaihmi thil tampi um, a theihhngalh zong tampi an um. Tuzaan caan ah biapi deuh in ruah kan i timhmi hi hika hin nizaan nai tin i thil a cangmi sac ralhrang hna i tukdohnak ah kan Chin ralkap nih tukdohnak an van det khawh tik hna ah India ramri lei penh in an van kal tikah khan makha kong deuh kha anih hi India lei ah NUG nih ṭuanvo pek in ummi si tikah mihi kong he pehtlai in biaruah ding in kan van sawm i hika Dr. Ro Ding ah zong nih kanmah lungle zong lungtho nuam tein kan theih ding hngalmi kan miphun caah a ṭhahnem lai i miphun hna caah ruahnak kau a petu si lai ti ruahchannak he ka hin Lungmili khua zong caan na van ka pek caah na cung kan i lawm ti kha van chim zong ka duh i a hmasa ah hika hin kan pa Ro Ding ah nih khan tlawmpal na rianṭuannak ramkhel lei i na tlaihmi tete le na ṭuanvo tete kha hmasa theihternak na tuah law nangmah lei kong kha cun hika hin a ka ṭhutpi hawimi Dar Le Hmung nih hin biahalnak le lei ah khan amah nih kalpi te lai. Okay. Keimah hi Falam myone Hualngo ram i ka nu le ka pa te cu Hualngo ram mi an si, Hualngo phun kan si. Cun ka pa hi Chiangmai hmu a rak ṭuan i Ngaphaipi ah Mara ram ah khin Thantlang myone a um hlan ah kha lio kan chuah lio kha cu Hakha myone a si. Kha lio ah ka pa Mara ram ah Ngaphaipi ah Chiangmai hmu a ṭuan lio ah ka chuak. Ka chuahnak hmun cu Falam sizung ah a si. Cun phunhra Kalaymyo in ka ong. Kawlram ah khin Ṭihmuikuh sayawin veterinary doctor kha Sitlei lunghlan te ah ka rak dih. Cun ka pa kha NLD Kalaymyo ah MP 1990 ah Yui Che Khan MP a rak si. Aung San Suu Kyi party ah khan Kalaymyo ah MP pahnih ah khan pakhat a rak si. U Do Thawng a si. Cun 1996 ah ka pa le ka u Khin Nyunt pawl MI nih an tlai tikah kei le ka nau Ha sibawi a si i tu cu Los Angeles a um. Kan unau in India ah kan tli. India ram ah New Delhi ah refugee te hna kan khan ve i India ram ah kum kua dengmang 1996 in kum 2004 tiang kum kua dengmang ka um. Cu lio ahcun India ram i NLD ah khin Naingan Chai Tawun Khan atu ni hmu te hna ka rak ṭuan. Cun a phuai pakua kan i hrawm i CNF, ALP, Cawngta, NLD pawl he a phuai pakua kan pawng i NCUB an ti. Khami ah khin CNF zong an tel. Atu ni hmu zong khi ka rak ai bal i khatin. Cun kum 2004 ah America ka phan, a ca ka cawng ṭhan i America Ball State University ah MA Political Science kha kum 2007 ah ka dih. Cun ka nupi hi ka nupi hi Thantlang peng Saikah khuami a si. Dr. Ralkhar fanu a si i fapa pakhat kan ngei, kum 16 a si cang. Cun tu ah hin Indianapolis ah ka um i ṭekatu pakhat ah research ah khin staff university staff in ka ṭuan. Cun BACI ah chairman of board of director te hna ka ṭuan i cun atu hi Nui U Taw Hlan i a thawk hnu hin he tiin fund kawl le democracy caah ka ṭuan i tu ah hin CDF Hualngo ram i advisor te hna ka si. Cun nikum lei ah khin NUG nih Naingan Thana nih khin India ram he pehtlaih dingin. Kusale ah keimah le Salai Isaac Khen kha an ka chiah i tu khi NUG caah ka ṭuan pengmi a si. Cun United States Chin Coalition hi Reverend Dr. Stephen Hre Kio te he kan phuai i mah cun tu hi chairman ka si fawn. Mah kha si phot seh law ti keimah introduction cu mah vial kha si phot seh ka lawm. Siseh ka pa, na konglam tawi nawn tein tlamtling taktak tein na rak kan chim khawh caah khan na cungah tampi lawmhnak kan nei. Le tuzaan ah mipi vialte hna hi vai ah kan biaruah dingmi a biapi tukmi a si caah khan mi tampi nih an theih khawhnak dingah khan share te kha thazaang rak kan chuahpiak cio ti kha zaangfah kan in nawl hna. Le ka pa kan biaruahnak chungah khan van lut ko usih law vai ah tuzaan ah biaruah dingin tlangtar pahnih kan rak chuahpimi a um i khapi zong a caan kan neih le caan hna nih a kan zawh si ahcun kan peh ṭhan te hna la le. A pakhatnak ah atu nizan tihni i ti ko sih nizan tihni i kan ramri ah i kahnak a ummi kong he pehtlai in India ram ah khan sac ralhrang pawl kha minung 40 maw 39 hrawng an si. Ṭihcia tak kha cu kan van thei kho lo nangmah zong nan theih si cun na kan chimh chih te lai i kha a lutmi hna kong he pehtlai in khan vai ah zeitindah khakha kha tawlrel ding ning kong a si ah siseh cun hriamnam hi man luh hei ti bantuk tiang tete hna kha detail deuh in a si khawh si cun rak kan chim ding in ka rak in sawm pa. Ok, ka lawm. Si, kan mah kha kan chim ahcun a tuanbia zong tlawmpal khi hei chim a hau lai i India le Kawlram hi hlan kapi in Mirang Mirang nih an kan uk lio ah khin ram pakhat ah an kan chiah i India ram ah Bayin Khan Chuk Viceroy a um. Viceroy nih cu Kawlram le India kha ram pakhat in a rak chiah. Tangka zong kha pakhat kan rak hmang, rupee kan rak hmang i 1935 ah England Parliament ah khan Government of Burma Act le Government of India Act kha an tuah. Page samiat hna 1100 hrawng a si. Upari saupi an tuah i Burma kha India in independent kan ti lai cu governor pakhat uknak an rak chiah. Khatin kha 1937 ahcun India ram in kha Kawlram kha ramdang pakhat bantukin governor nih ukmi khan a rak um cang. Kan pehtlaihnak a rak ṭha tinak ka chim duhmi kha a si mu. Cun Mahatma Gandhi le pawl nih independent India ram ah an tuah tikah khin Kawlram ah zong kan theih bantukin Aung San te nih khin lulatji an rak dil ve. Kha tikah Mahatma Gandhi, Nehru te he Aung San kha rualpi ṭha ngai an rak si. Lulatji ngah dingin kha. Aung San le phei cu Aung San at Lisa Chuk England ram i an chuk ding a kal lio kha vanzam khan New Delhi ah a ṭum i Nehru he biaruahnak Nehru sin in he idea tampi a lak i Nehru nih angki hlum zong a rak ṭhen timi zong kha tuanbia a rak um bal. Cun a tawi zong in ti sehlaw India ram kha Kawlram hnakin thlaruk tuan deuh ah independent an ngah. 1947 August ni 15 ah in Kawlram kha 48 January ah independent kan ngah. Mah hnu zong ah khin Aung San a thih hnu zong ah Aung San nupi Daw Khin Ci kha U Nu pawl nih U Nu cozah nih India ram Tanamat Ji ambassador an hluat tikah Nehru pawl nih an rak duhdawt i Daw Khin Ci Aung San nupi Daw Aung San Suu Kyi a nu kha Tantaman tan amat ji umnak inn sawsawh ah umter loin an ram India ram i cabinet wunji umnak inn ah khin Nehru nih a rak umter. Cun Kawlram ah khan Karen tapung Bahkah tapung te hna an chuak tikah ni U Nu nih khan raldonak a ngei ti lo. Kha tikah kan Chinmi Tidim lammi simi Captain Mang Tung Nung kha U Nu nih a fial i anih kha Hindu, Hindi ṭong zong a rak thiam ngaimi si Captain Mang Tung Nung kha. Cucu India a va kal i Nehru pawl nih tinbawpi pakhat a khat in hriamnam an rak pek. Mah kha U Nu nih a ngah tikah tapung pawl kha a do khawh ṭhan ti bantukin kan tuanbia ṭha ngai kha a rak um bal. Cun Shitli lung hnu ah khin All India Radio te hna, Rajiv Gandhi te hna nih khin Champhai refugee camp, Mori Leikhun refugee camp te hna kha an rak tuah i democracy Shitli lung ah khan an kan bawm ngai. Asinain Rajiv Gandhi an that i cumi hnu ahcun duhsah ten kan i pehtlaihnak khi a ṭha lo i democracy lamṭangnak kha a ṭha lo chinchin i tu ah le phei cu BJP acozah an kai tikah khin anmah ram ṭhatnak anmah ram sipuai ṭhatnak lawng khi an zoh deuh a si ah kan hmu. Democracy lam ah tha pek tuknak an ngei lo hi tu nui u ṭawhlan ah hin kan vanchiatnak pakhat a si. Asinain India ram khi khatlei ahcun democracy rampi pakhat leilung tlun i democracy ram nganpi bik a sinak khi an lantir pah ve ko. Cun kanmah kan theih bantukin Mizoram te hna cu kanmah le phunkhat kan si caah khin Chin le Mizo cu phunkhat bak unau kan si caah tampi bawmhnak kan ngei. Cun Manipur lei i kan unau Kuki Paite pawl nih zong tampi an kan bawm kha kha kan theih ko. Asinain si tu India cozah pi nih khi cun illegal immigrant tiin an ka hmuh ko. Mah kha thil a ṭha lo ngaimi a si. Zeizong a si ah na bia halnak ah khan kan lut cang lai i a si. Tu nui u ṭawhlan i ah hin tampi kanmah PDF Tamu lei ah zong siseh PDF khi tampi Moreh tam lam ah Tamu lam ah India ram ah a lutmi tampi an um i hliamhma a ngahmi kha nikum zong kum hmaisa ah khin tampi an rak um bal. Cu zong cu Assam Rifle lei nih khin ṭha ngai in an rak zoh ve ko. A cheukhat operation a haumi te hna cu Imphal tiang in kal khawhnak khi PDF, CDF zong kha an rak pek. India Assam Rifle zong khi kan kanmah lei mipi ralkap lei ah zong khi tampi an ṭha ko ti kha ka hei chim duh fawn. Atu naite na biahalnak kha lut ngai taktak sehlaw Khampat sakhan an ting tikah PDF pawl nih an ting tikah khin KIA hoha nakin Khampat inn kha ralkap Kawl ralkap 50 hrawng kha India ram ah an tli. Khakha India ram ah an tli tikah annih kha cu hriamnam pakhat hmanh an keng lo. An nupi fanau pawl he letnet meh in an an meithal te hna an chiah ta i India ram ah an va lut. Cucaah cun Assam Rifle nih ṭha ngai in a rak cohlang ko. Eidin te hna a rak pek, sii te hna a rak pek. Cun tu hnu ah khin khi Tamu lam ah Min Aung Hlaing te hnenah ṭha ngai in a pek ṭhan lai e ti kha Assam Rifle nih an kalpi si ah kan hmu. Cucu Central lam nih lam in zong kan theihmi a si. Cucu NUG nih cun kan kan kuat hlei lo. Kha kha cu zei ah tiah cun India ram i anmah ram pakhat i policy a si caah khan a si. Cun hriamnam a keng lomi cu kanmah lei PDF zong khi tampi an rak bawm tikah khi a tlimi letnet chiah bantuk an si cang i India ram ah an va lutmi Min Aung Hlaing i uico pawl kha cu khatin an rak zohkhenmi zong kha kan kat kuat hlei lo. Mah kha pakhatnak siseh law. Zahan i Rih le Ṭio kanmah mipi lam ralkap pawl nih an kap an ting tikah si a zat ciah hi ka thei lo i 36 ti an um i 39 hrawng zeizong siah 30 le 40 karlak kha annih kha cu hriamnam kai bu in Ṭio tiva an kan i Zokhawthar lam ah an lutmi a si. An sakhan an tantak i. Cucu tu tiang in cu full information kan ngah rih lo i full information kan ngah lo caah cun annih kha Assam Rifle sinah si hrih lo in A hnu bik news kan theih ning ahcun Mizoram police Zokhawthar i Mizoram police sinah letnet an chiah ti bantukin kan theih. Cucu India ram anmah i upadi um bantukin an zoh ko lai, an tuah ko lai tiah ka zum. Cucaah zong ah cu NUG lem nih zong khi action va lak ding India ram acozah sinah nawl peknak nawlnak halnak cu tayawin in kan nei hlei lo. Cun khatlei ahcun Rih le Ṭio kahnak ah khan kanmah lam zong kha ṭhihkhaih ciah sung hmuh a um, kanmah mipi lam zong. Pakua hrawng cu Aizawl tiang in an phan. Aizawl ah hin ka far a um. Kalaymyo MP Pi Siami khi ka far a si. Anmah pawl he YMA, Central YMA hruaitu pawl hin he tiin ṭha ngai in kanmah mipi ralkap pawl hriamhma a tuarmi pawl kha sizung ah ṭha ngai an rak zoh. Zan khuadai Central YMA President in an OB office bearer tampi nih an rak buk, an rak zoh, kan lawm ngai. Cu bantuk cu kanmah lei zong ah a um. Cun Central Government India zong nih khin an kan hal ve. Nanmah lam mipi lam ralkap zong cu hriamhma ngahmi India ram ah nan rak lut ko an si lo maw an ti tikah kannih lam nih cu annih kha hriamhma ngahmi pawl kha ralkap pawl an si lo. Kanmah mipi ralkap an si lo, a yatta pawl an si ti khan kan chim ve. Ticun tu tiangin na le hmuh in kan kal rih ko ti kha ka chim khawh tawk siseh law kaa lawm. Siseh, Hika hin vei lo ah zaangfah tein mipi a rak ngaimi hna zong hika hin nizan kongkau ah khan kan pu Solomon kha ralbawi Solomon kha ka van chawnh i mipi theih awk tlak ko tiah biachim ding a van ngei lai i phone call nak khan anmah lei lan chiat deuh caah khan hika kan pa ro ding zong nih khan van kan ruat thiam law miphun caah a herh tukmi um lio si caah. Hika hin ka pa nangmah nih nizan kongkau le mipi theih awk tlak ko tiah nangmah nih na ruah remmi kha van chim law hika hin na aw nan van ngeih lai. Awle ka lawm tuk e. Hi tein halnak caan te hmun rak na i atu bantuk bia mipi sinah mitawite chimnak caan ka hmuh caah tampi kai lawm. Nizan cu kan miphun tuanbia tuanbia pakhat kan ṭial tiin kan i ruat. Zeicah ti cun kan ruah bal lomi teinak hi Pathian nih kan pek i tupinah mipi hna vialte nan thlacamnak le ramchung ramleng mipi vialte he nan ngaihchiah nan chawva he nan ṭannak cu nizan ah khan a tak in a vun lang ko. Atu i Rih khuapi i ralkap umnak hi Rih a phan bal le a hmu bal cu nan theih lai dah. Zeitik hmanh ah Kawlrawn cun hi sakhan hi kan soh lai lo an timi sakhan liampi si kaw. Maka hin ṭha taktak an i timhtuahmi si. Hi kan zohnak sau cang. Amah belte nizan ah khan tihni zan khan ngiar cang hna i zan khan an ngiar cang hna. Dei lei ah khan cun makha mah sakhan lianpi khan lak khawh i mah hin bu hmu pahnih he an ralkap pawngka takhan an i surrender ko. Takhan tlaih si tikah a tang i sakhan kha an vun nam ṭhan tikah khan anih pawng kha Sau chu nitlak rawn khin i kah le nam cu si i makha vun nam ṭhan tikah anmah mipi ralkap pawl anmah mipi khua chungah khan khan an tli an le ko khua chungah an um tikah duhsah te khan ngiar lamang si. A hnu bik khin cu an zaamtak dih i atu kha kan theih dan ahcun anmah inn Mizoram lei ah an tli. Mizoram ah khan tukha zan ah khan anmah YMA le police ah khan minung 39 hi an hriamnam te an i pe ti si. i an i pe i nikhat ni nikhat te ah sakhan bawngdar i fek taktak in an tuahmi sakhan kan lak khawh cu i ngai maka khi nan kan theih cio ding ah nesat kongtui kan ti a hmat dih ti si kaw India rampi le kanmah Kawlram a bik in Chinland chungin zapi nih sumdawng lei kalnak hmunpi kha si tikah khan i kan i lunghmui taktak si. Atu cu maka khuapi kha kanmah nih kan control khawh cang. Kan control khawh cang. Atu hi nan theih bantuk in ralkap umnak pi botlang pi vun lak cu a har ko. Kan hika hin tete hin hliamhma rual le hi tete in kan ralkap pasal ṭha hna thi lo tete zong cu kan um pah ah kha si tikah khan mipi hna lungdong lo tein atu hi a caan si cang ko. A caan si cang ko. Kan miphun hna kum 70 chung sal kan tangmi le tuk ralkap cozah chiapi nih an kan rak thlenmi vialte, an kan rak ukmi vialte, an kan nawn, an kan thahmi vialte kha kan Chin miphun hi zei khua nih kan ruah tawn i atu tiang ah ralkap le a tangmi kan um rih. Hi bantuk tein theihter kan duhmi hna cu CNA hi a kakip in soisel kan tong. Hehchet tiah sersiat kan tong. Hi cuapi zongah CNA hi kan tling dih kan ti lo, CNF hi kan tling dih kan ti lo. Kanmah le kan thei kan tawk tein hi ralkap uknak hi a chiami te hi hi tluk in sifah rethei an kan tuahmi Kawlram pumpi ah hin vawlei cungpi ah hin Kawlram hi a sifak bik. Kawlram cungah kanmah Chin miphun hi sifak bik lakah hriam vun tlaih hi cu a har ko. Nihin ni tiangah kan ram ah sui ngun chawva cohseng te hna zong zeihmanh um lonak hmun ah mipi nih nan kan bawmhnak thawng te khan hriam te cu a tlaimi kan si tikah mipi nih nan kan bawmh lo thak cun zei hriamnam cu dah kan va neih hnga? Mipi nih nan kan bawmh lo thak cun zei ei awk din awk le hrawh awk cu kan va neih hnga? Amah vialte sifah retheih le harsatnak phun te he hi bantuk siasal biami le Khrihfa a thattu, kan biaknak a thattu, kan miphun a thattu, kan hrawktu hi tiah tein lungsau tein hehchet tiah meithal te cu kum 36 chung kan i tlaihmi cungah tiah naite in u tawr hna hi kan ti tikah atu hi Pau dothlennak nih hin mino tampi CDF vialte a hrin hna i hi CDF vialte zongah hin hmunkhat te ah ral kan tu ṭimi, hmunkhat te ah kan har ṭi, hmunkhat te ah kan thi ṭi timi hi kan nih cu a tak tein kan rak lang ko. Amah belte politic thei lomi, ralkap kong zong thei lomi, raltuknak kong thei lomi cheukhat kan miphun ah an ummi ram le hna i mah phaisa te kha an kut te um tikah cun an lung te hi puam i CDF le CNA le CNF cu hmunkhat te an si ko ti an au an khuang an kan thleidan. Nain CNF nih hin kum thum chung he le he kan i in ko i CNA nih kan i in ko i nain nihin ni ahcun hmunkhat te ah ral kan tuk ti, training kan kai ti, kan thi ti, kan lohter timi kha kan miphun pi nih a tak in an kan hmuh si ko i cun zei si zong ah teinak hi kan miphun hi Pathian nih an kan pek cang ko. Amah a chan cang ko. Kan thei bak ding. Hi Sian ram in siseh, Kachin ram in siseh, Karen ram in siseh, hi atu AA hna timi atu zong kha a ka kip in Kawlram tlang kip in tlangcung vialte si ti lo an tu kha Tai ai timi Kawlram chung i Tai ai timi paoh Ayawari tai siseh, Magway tai siseh, Sagaing tai siseh, Paku tai siseh, Yangon tai siseh, Naypyidaw tai siseh, ni cu kan ngol ti lai lo. tei hlan lo tiang nihin ni ah hriamtlaimi vialte PDF si hna seh, CDF si hna seh, kanmah EU hriamtlai vialte hi a kaa kip in kan thawh tikah hin hi ralhrang hi an lungdong ngai ko. Ti awk an thei lo. Atu le bang hna cu a kaa kip ah therther phangphang an um i Ka cu nihin ni ah kan miphun te hi kan miphun te hi hi ral dah ti lo hin rianṭuan ding kan nei lo ti kan i ruah ko. Hi ral hi tah kan tei lo ti ahcun kan miphun hi zei rianṭuan ding kan nei lo ti kan i ruah ko. Ka cun thla rak kan campiak rih ko u. Nifatin te kan kalnak ah teinak cu kan hmuh thluahmah ko. Hi zeitluk in dah a biapi ti cu thisen in thlen lengmang si ko. Thisen in thlen lengmang si ko. Kan ram khamh kan duh, kan miphun khamh kan duh tikah hin kan thisen te cu a luang ve ko hi. Kan luang thluahmah ve ko hi. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong misual nang le kei an kan khamhnak ah a thisen luan ve bantukin kannih zong miphun le kan ram hi tete in luatnak kan duh, zalonnak kan duh ahcun a thisen te hi cu a luang lengmang rih ko. Maka cungah aho cio paoh kha hi ral hi atu lio kan tuk i kan mah hin lungdong lo na ngaihchia na chawva na lungthin na fimthiamnak hi hi ral teinak hnga ding ah hi a ka kip te khan na kan khan kan i bawmh hna ti si lo hi ral hi ka tu ve timi lungput te dai i hi ral hi ka tu ve timi lungput te dai in aho na kan tei khawhnak i bawm cio ko hna si. Nihin ni ah ram chungah ummi hna kan Chin miphun hna amyu kip i ummi kan Chin miphun hna ralhrang lei ah khan ṭang hrimhrim hlah u. Ralhrang lei ah ṭang na CDM kha CDM run tuah zokzok u. Khuachung ummi vialte hna ralhrang khan umnak hmun point a zei zawn te dah zei thil ka tuah ah dah an fah lai, zei din dah ka tuk khawh lai, raltuknak hi zeitindah a rannak te kan dih khawh hnga timi cu khuapi chungmi um kha nan thil ti khawhnak a tampi ko caah lungthul lo tein ralṭha tein a nungmi Pathian kan sinah a ṭang i Pathian i tlaih bu te khan he le he kan miphunpi ningpi hi ral hi a dongh hlan tiang tu ti ṭuanṭi ko hna usih ti kha sawm le ca kan duh ko hna. Kai lawm tuk eh. Kan i lawm, kan i lawm. Ralbawi, hika hin Pathian nih vei ah miphun caah kilkamtu ah nun kan saunak lawng pe seh law. Van hel chap ka duhmi cu hika hin nizan nikhat khat nikhat chung i sakhan pahnih a lami cu kanmah miphun hi Lai miphun Chin ralkap hi kan si. Hi hi tuanbia thar zong nan van ṭial i mi sakhan pahnih chungah hriamnam hi teh zeizat men hrawnghrang thla kan lak khawh tiah nan khen hman khawh ning ah zawndam in chim awk ṭha hnga maw? Atu hi a hriamnam kan lakmi hi khi anmah i a sakhanpi si tikah hin a man cu tam luangluang ko. Cun mah tetin nan kan kan mipi zong nih a dangdang vialte zong nih hitin nawlpat kan duhmi hna cu nihin ni ah ral hi kaa khat lawng si lo CNA hi a kaa kip i kan tuk tikah hriamnam hi zat kan hmuh. Mah zat hma kan pu i mah zat kan thi i ti hi chim phung hrimhrim si lo ralkap ah chim phung hrimhrim si lo. Makha a caan phak tikah cun kan chim kan phuan kan rel te ko lai. Rian kan ṭuan lio caan si tikah ral tei kan duh caah zei paoh i a thup in le thli thup in le ral ka tuk si i top secret do lamang si caah mah te zong kha a caan phak tikah cun kan rak langhter te ko lai. Atu hi kaa khat lawng ra kan duh lo i a kaa kip in kan i timhtuahmi a tam tuk caah a hriamnam zong hi kan chan kan chan chung ka ti lai cu kanmah atu CNA raltuknak ah tutan tluk hin hriam le nam si zong a ral si zong kan tei kan veimi hi cu um lo i hihi tutan hi cu kan i lunghmuih ngaingai ko. Khatalei zong ngaihchiatnak zong kan tong ko. Amah belte atu nai ka chim bantuk khan. Zalonnak cu thisen pek hau rih caah khan hika hmun ah kan ralkap vialte zong hi aho atu hi thlauh khawh an si ti lo. Keimah ka kal lai, keimah ka kal lai ti cio dih an si le hi. Upa tu kan lungre thei. Nu pawl zong ye nu pawl zong a um thiam ti lo. Hmaikal i ral tuk lawng te an duh dih cang i kan mino hna tuchan kan mino hna hi an raltha taktak si nan theih ko sata bopi ummi kha chat chat chuat i nam khi si ko. Zan kha dei do nam cu chun ni tlak do nam si le. Kan si caah a tam ko, a tam ko. Mah cun mah te kha a kan theithiam hram u ti te tu khan chim le rel ka duh ko kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Na caan tampi lakah, caan tuat khut lakah hiti bantukin mipi sinah langhternak na van tuahmi cungah hika hin kan ralbawi Solomon na cungah kan i lawm i ti kha hika hin vun chim chap ka duh le kha vial kha ai melh lo tuk i kha vial kha van siseh law a chimmi kha nan van theih viar i Uitang tu ah biaruahnak kan van ngei ṭhan te lai i kha vial kha kan pa aw hika hin kan ralbawi kan halnak cu tiang kha cu seh ti kha vun chim ka duh ka lawm. Si. Nizan kong zong tlawmpal te a van zei kan tlawmpal te kan ti tikah theih hngalh awk a ṭhami zeimawzat hika hmun ah kan ṭhut bak ah kan van theih khawh ca zongah khan caan petu hna ramchung lei kan ralbawi siah ka hin lungli pho sio siah na cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh le hin kan pa simi zong rak i lawm ṭheo lai tiah ruahnak ka nei le te. Biahalnak kha pahnihnak kan van kal hlan deuh ah khan atu na van chimmi kong ah khan pakhat maw pahnih hrawng dak biahalnak van lut ta dak rih usih law vaya ralhrang hna tuan deuh khampat i an kah hna lio ah a zammi hna zeimawzat chungkhar he India ram chungah a lutmi hna kha anmah khika lei nih an rak zohkhenh ko hna natein an kirter ṭhan hna lai maw timi kong kha cu a van fiang deuh rih lomi phun ah khin a van tlak tikah khan hihi teh nangmah nih na zumh ning ah kirter hna selaw ralhrang hna sinah kua hna selaw an an khi anmah nih duhthimnak he a um kho maw? Anmah nih hin kan kua ko u, kan kua hlah u tinak he a um kho hnga maw timi te kha teh fiang deuh na kan ruah kho hnga maw? Ka hmuh ning ahcun kan zumhnak thu lawng chim hau lai i Assam Rifle nih khi cun caan saupi khampat in a tlimi Kawl ralkap le an nufa pawl kha caan saupi cu an sinah an chiah duh lai lo. A zamrang a rangnak in Kawlram ah Min Aung Hlaing te sinah si maw hitin kuat khi an duh ko lai. Cu lo ahcun international pressure zong kha a um khawhmi a si. Cucaah cun cun khatlam ah a fiangmi cu kanmah lei NUG PDF sinah cun an kan pek lai lo. Mah zong kha a fiang ngai i cun an thuthup cu kan thei ve ti lo i kan theih dingmi cu tu New Delhi ah khin Min Aung Hlaing te Tan Yung le Tan Amat Ji a um peng ko. Sit-tan hmu te hna zong an um ko i khami nih khin India Central cozah sinah cun nawl ngaithiamnak an dil lai. Cun safely return maw Kawlram ah Min Aung Hlaing te sinah an dihlak in ṭha ngai in rak pe ṭhan ding cu a nawl a pek ko lai. A hal ko lai tiah kan zumh. Cucaah India khi khatlei ahcun hnaphet khua in an um ve. Cun kanmah lam nih hi kan tei ding a si ahcun kanmah lam hi heh tiah an kan bawm ko lai. Tu Min Aung Hlaing lei zong khi ṭha ngai in a zoh ve ko. Zeiah cun mitu ka chim bantuk khan an sipuai caah khin tampi Min Aung Hlaing Kawlram in khi lak an duhmi tampi um caah khin Kawl holh cu meih ma piat chim bu maw Min Aung Hlaing te pawl he zong khi kha a si. Kawlram ah khin an interest tampi a um. Hi kan theih dingmi pakhat cu Kaladan Phetsung Simanking maw Kaladan in khimi khi dollar million 480 tu cu dollar million 480 nakin a tam deuh lai. Khi zamrang i ṭheh khawh an duhmi a si India nih. Cun India ram in Kawlram phiat in Asia lanmah ji phauhmi khi an duhmi a si. More in Tamu, Tamu in Kaliwa ah Yaji lam ah Mungyua khi tin Mae Sot Bangkok Vietnam tiang i Lanmahji phauh ding kha India nih a duh tukmi a si. Mah Lanmahji a pauh lawngah India i an thilri hna kha ASEAN market ah an zuar khawh lai. ASEAN i thilri tampi India a lut khawh lai mah kha. Mah awngminnak ding a si ahcun Min Aung Hlaing nih a tuah khawh deuh a si ahcun Min Aung Hlaing kha an bawm ko lai mu. Kha bantuk kha interest an ngei. Kanmah lam nih kan tei ding a si ahcun kanmah lam zong kha an rak tel ko lai. Cucaah heh ti kanmah lei zong hi kan ṭan a hau. Pathumnak cu Min Aung Hlaing le Kawlram hi Taluk sinah a lut dih lai ti hi an phang tuk. Taluk sinah a lut dih ahcun pakhatnak ahcun Kawlram market kha India nih a loss lai. Pahnihnak ahcun India nih a lungchung i ca India tamuk tiah khimi rilipi khi mu India tamuk tiah chungah khin Taluk sitsakhan a rak lut lai ti hi a ṭih bikmi a si. Ka kha caah khan Min Aung Hlaing te hna zong khi khatlei ah tlawmpal tein setsan i a tuah vemi kha a si. Khakha na halmi cu a tawite nan a sau deuh kei chimmi si cu. Cucaah cun Khampat i a tlimi tu Rih le Ṭio sakhan i a tlimi te hna zong khi India nih cun kanmah duhdan cun PDF sinah cun an kan pek lai lo. Min Aung Hlaing te he zeimaw tlat pehtlaihnak an ngei lai ti cu kan zumhmi a si ko. Ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk na kan leh ning, fiang tuk na kan leh caah kan lawm. I a pahnihnak ah khan a dang biahalnak kha si rih loin atu hi chung ah khan pakhat te kan ka duhmi pakhat cu atu nizan i kahnak ah khan atu ah khan kan ralbawi nih a van update mi ahcun minung 39 ti kha van ti te. Mah minung 39 zong cu Zokhawthar ti rua ka ti tu nai te kha. Mah Zokhawthar palik sinah khan Mizoram palik sinah khan an ap an hriamnam an chiah ti kha an ti tikah khan hi te tuan deuh na van chimmi kong he pehtlai deuh te khan an upadi ning te kha um lai i khating te khan a zizut a si te ko lai timi kha a si tikah hi bantuk zong cu kanmah tampi nih kan dan theih khawh lai lo caah khan hi bantuk hriamnam he ramdang mi sinah a lutmi kong ah hin policy he pehtlai in van fianter deuh awk hi a ṭhami um hnga maw? Kawl, Kawlram le India cozah lakah khin mah bantuk upadi cu a um lem lo i fiang ngai upadi um lo. Asinain Tingsing san lio a tuan deuh lei ah khan India le Tamara Tingsing pawl kha sachuk an rak ṭhumi cu um. Kha cu a dang deuh, phun dang deuh cu si. Ramri ah India Burma border ah khin India acozah a domi siseh, Kawlram acozah kha lio ah khan maw a domi te hna siseh khakha um um ding kha sian lo ding a si ti bantuk sachuk kha an ngei i cun khami kha tu tiangin an kalpi ahcun kalpi khawh cu a si ve ko. Khakha pakhatnak siseh law cun tu Ṭio le Rih sakhan i 39 mitu Buhmuji Solomon nih a chimmi kha a hmaan ko lai. 39 timi kha ani ralbawi an si an thei deuh lai. Kei si 34 tiang kha ka thei mu. Zeizong siah khami te hna zong kha an fim ngai ka ti. E anmah meithal he hriamnam he cu Ṭio tiva an kan i an va kal nain India Zokhawthar India ram lei an phan tikah zamrang in palik sinah YMA leader pawl sinah an letnet chiahmi kha e zeidah kan ti lai an an fim hrokhrolnak maw a lang ve cang i khatin cu an piah khawhmi cu e kan rak tli i asinain hi nan sinah letnet kan chiah kan nunnak kha lak hlah u nanmah nih protection kakuai hmuh nan ka pek cang u ti duhmi cu CNF, CNA, CDF sinah rak ka ap hlah u tinak kha a si ve cang i mu. Cucaah cun khatlam ah cun India nih international zong kha an zoh ve lai i kha bantuk kha cu CNA, CDF sinah cu an pek lai lo. Khaitin lungchungnak ah an ṭhingting lai i New Delhi i Kawl Min Aung Hlaing Tan Yung te he suinui an tuah lai i anmah an tawlrel lai ti cu ka zumhnak a si. Ka zumhnak sawsawh maw khatin an kal ko lai ti ka zumh. Si. Anmah minung cu hung kor Islam hriamnam hrim te kha pam ngai le. Pam ngai le. Minung tal na sian lo ah hriamnam tal rak kan pe ti bantuk hna ti awk ṭha si la. A ṭha ngai ding si le. Si ka zawn ah a pahnihnak biahalnak ah khan kan kal ko si law. Hika hmun ah NUG le India cozah i pehtlaihnak kong he pehtlai in khan mi tampi nih kan theih lai lo ca kan ti theimi zong kan tampi um lai i thei lomi zong tampi um lai caah khan nangmah zong ṭuanvo ngeitu pakhat na si bantukin India le NUG nan i pehtlaihnak kong ah zeitluk dirhmun dah nan phan cucun timi kong te kha te kan in hal khawh lomi zong kha tam deuh in rak kan ruah kho law cu hnu ahcun biahalnak tete na van chimmi chung zong khan kan rak lut ṭhan te lai. Si, a cheukhat khi cu chim khawh lomi zong tampi um deuh lai i tantaman yi kiksa si ca khin mu. A si, a chim khawh tawk cu ka chim lai i NUG Nainganchai Wunji Thana nih hin ram pasarih ah khin kusale a chiah khawh cang mu. England ah kusale pahnih, Australia ah, French ah, Czech Republic ah, South Korea, Japan maw khati khan cun ASEAN ram ah khatin a chiah i kum 2000 le kum 22 August September ah khan India sinah zong khi officially si loin kusale cu a chiah khawh ve cang. Cucaah cun India acozah le NUG pehtlaihnak khi tampi a ṭha ko tiah keimah nih cun ka hmuh ko. Khatlei ah cun India cozah khi mitu ka chim bantukin a interest kha tampi um ve i cucaah cun New Delhi ah khin tu tiangin Min Aung Hlaing te Tan Yung le Tan Amat Ji khi an um peng rih ko i khakha si England zong siseh American zong ah siseh Tan Amat Ji cu um lo nain Tan Yung khan um rih peng ko cu mu. Mah ca khan Min Aung Hlaing Tan Yung kha a hlon a si ahcun NUG kha officially a let khan kha hau cang lai i khami tiang cu India zong khi a ti ve lo. American le England zong nih a ti mi a ti khawh rihmi a si lo caah mu. Sinain zeizong si ah NUG i kusale te hna a let khan ve ko ti kha cu a ṭha ngai ko. NUG hi tampi a support ve ko tiah theih khawh a si ko. Cun ṭha ngai in a cohlang i cun a herhmi um ahcun bawmhnak pek zong khi India cozah nih cun democracy leilung tlun i democracy ram ngan bik a si caah khin democracy value cu an ngei ngai ko tiah ka hmu ko. Khat lam ah cun si anmah nih cun border area ah khi cun do donak kahdonak um hlah seh law ti khi cu an saduhthah a si ve. Cun kahdonak a um Tio kap ah kanmah lei CDF, CNA te hna a um tikah cun pawl khatkhat cu India ram leilung ah anmah ubari sanhcinnak tete zong cu a va um khawh ko. Hriamhnam te hna motor in an phur ti bantuk mu, paoh PC an phur ti bantuk. Khakha cu zeizong a si ah an ram chung a si ahcun sovereignty India ram leilung cu anmah India ram ta a si caah khin anmah ram chung i upari umtu ning in an kal pinak khi a herh ve ko. An tuah ding hrim kha si. Cucaah kanmah lei zong khi ralrin ngai in Kawl tlong i kan ti ahcun tih ta tih si mamin si ne ti bantuk kha zong kha kan tuah ve a hau i kha cu kan theih ve a hau. Cun tu tiang ahcun anmah lei nih he pehtlaihnak cu ṭha ngai in um ko. Keimah zong khi India ka va kal tawn i kha tikah khi Assam Rifle Brigadier te hna khi ṭha tein an ka cohlang ko. Pehtlaihnak ṭha ngai hi kan ngei ko ti kha ka let khawhnak siseh law India le NUG setsanji hi kan duh bantukin saduhthah bantukin a ṭha lo nain tampi a ṭha ko. NUG nih zong India ram hi upatnak he a setsan ko ti kha ka chim khawh tawk siseh law ka lawm. Sile kan i lawm tuk. Hmai ah fiangfai te na van kan chimmi cungah khan lawmnak tampi kan nei. Ka hin uvan Lungli Post CEO kha biahal awk kha na neih a si ahcun caan ka rak in pek ta lai. Caan na va ka pek ṭhan kai lawm. Hika hin Dr. Roding ah van hel ka duhmi cu atu India i ralkap 39 ai apmi palik sin apmi ah khan ralhrang lei ah khi Kawlram a kuat ṭhan lonak ding ah kanmah kan dotu an si ṭhan lonak ding ah khin atu mipi nih hin Tanzung hrawnghrang ah khin va au ah khin a ṭhahnem hnga maw? Mi lio ah hin caan va lak in mipi nih hin a Tanzung hmai le India ram ah khin Mizo kan unau hna zong a sawm in hi bantuk khi NUG lei nih ṭuanvo lak in timhlamhmi hna nan ngei maw ti kha in chim awk ṭha. Kan tuah ko, kan tuah ko. Tu New Delhi tiangin kan chim ko mah kha mu. Ti kha mah tiang kha ka chim lai i mu. Cun sullam a ngei ko lai mah kha zeita kan ti lai san dah kan phaw ṭho ahcun mu. Zeizong a si ah an anmah 39 kha CNA CDF sinah rak ap u ti cu umzia a um lai lo mu. Asinain mitu na chim bantukin an nih khi kan ral si khawh lonak dingah maw rak ka tuahpiak u ti cu kanmah kan au ding le kan chim ding nawl a um ko. Cun NUG nih zong khi tampi a tuah peng ko mah ding ah khan maw pehtlaihnak kanmah pehtlaihnak in a tuah ko. Si kai lawm. Mah kha vial kha van si rih selaw cun dang van kal ṭhan tikah ka van hal ṭhan te lai. Cun kai lawm. Lawm ka lawm. Siseh, biahalnak dang ah kan lut ṭhan lai i tuzan kan tlangtar kha cu van kan van hal pah ko natein a dang tu kha van hal chap ta lo awk a ṭha lomi tete an um i cucu caan kha cu ka han nangmah tu nih khan rak kan zohpiak pah te ko law ti ka dang dang tete hna caan Ka man ko, ka man ko. Hello, asiahcun atu lio NUG cawlcanghnak kong Kawlram ah boruak zeithlah law timi kong zong kha rak kan chim ta law ti. Cun hmun hmunhma control nak kong ah hin teh zeitluk dah hi Kawlram pumpi chungah hin NUG nih hmunhma nan control khawh cang ti bantuk te nan ser khawh cangmi tete le nan hlawhtlinnak tete hna he van kan chim awk hna ṭha hnga maw? A si, NUG hi kan theih bantukin Min Aung Hlaing nih aana a ting hnu February nikhat ah aana a ting i a hmaisa cun MP pawl nih khin CRPH parliament kha an rak dir. Khami an rak dir hnu ah CRPH nih khin April thla ni 16 2021 ah NUG hi a rak dirmi kha a si i NUG ah khin tu ah Tamara Ji cu U Win Myint hi a si peng rih ko. Cun U Win Myint cu tu ah Tawngu thawng chungah um. Cun Naingan Ro a Taingping Khan Puku Daw Aung San Suu Kyi a si rih peng ko NUG ah a het ngaingai kha. Anih zong cu thawng ah um. Zeicahdah thawng chung i ummi cu NUG Tamara le Taingpin khan an si hrih an si ko an an chiah ti kha halnak a um lai ka chim ka chim ko lai i maw mah kha. Cun annih pahnih thawnginn chung an um caah khan tu Duwa Lashila Karen Khongsong khi Aduwa Lashila khi Yayi Tamara Mirang holh cun acting president timi kha si. Kha si. Cun Winji Chuk kha Man Win Khaing Tan Karen Khrihfa a si mu. Khamin a um i Winji Thana 17 a um NUG ah khin mu kha bantukin khakha tu ah hin UNO ah Min Aung Hlaing nih Kawlram cu aana a ting nain UNO ah khin Tayawin in Kawlram i head of state cu U Win Myint a si hrih peng. UNO ah an rat pung zong a um rih. Cun Naingan Taingping khan Pukku state councillor kha Daw Aung San Suu Kyi si peng hrih UNO ah cun. Cun U Chaw Mu Htun kha NLD nih a rak khanhmi a si. Kawlram kuza piuh NUG kuza piuh lawng si loin U Chaw Mu Htun hi Kawlram mipi kuza piuh in UNO ah permanent representative a si peng ko. Mah caah khan U Win Myint, Tamara Ji U Win Myint le Daw Aung San Suu Kyi kha NUG i Tamara le Taiping Khang pukku ah a ummi a si. Legitimate a um nak ding ah legitimate um cia si caah khan ti kha a hei fianter hmaisa. Okay, NUG nih cun acozah pakhat a si bantukin Wenji ṭhana 17 um i Naingan Chayi, Pi Yi, Kakwe, Wenji khatin Abana yi maw a ma yi pinya yi a ti lakin acozah bantukin a um ko. Cun Wenji a tam deuh khi cu ramri ah Kawlram chung deuh ramri ah Thai Burma border te hna khin a tam an um. A cheukhat Naingan Chayi bantuk thil a herhmi caah ramdang i a ummi Wenji zong cu an um ko. Ti kha sisehlaw tu tiang in cu NUG kha kanmah hi acozah kan si. Hlutdaw CRPH nih MP 380 nih lethmat an ṭhu i an tihmat piumi CRPH nih a phuaihmi mipi acozah kan si tiin NUG hi mipi acozah sinak in a kal peng ko. Tu ah khin tlangparmi EAO ethnic ERO Ethnic Revolution Organization pawl he pehtlaihnak ṭha ngai in a ngei i a hleice in KIA, KNU, KNPP, CNF he cu ṭha ngai in NUG nih hi pehtlaihnak a ngei. A dang zong cu kha bantuk mi tu ka chimmi a phuai bantuk a si lo hmanh ah ṭha ngai in tu Myaopai Nyinaung Mali tong phuai te hna zong hi pehtlaihnak ṭha ngai a ngei ko. Cun control area zeizat dah um ti kha bia se bia halnak ṭha ngai a si i NUG tang ah hin PDF khi 300 hrawng um Kawlram chungah. Cun LDF khi 500 hrawng a um. Ṭatyin kan ti ahcun PDF ṭatyin hi 1000 leng cu a um. Cun kha pawl he kan ṭuat ning ahcun NUG i mahamik a simi KIA, CNF te hna KNU, KNPP a dihlak in control area khi kanmah a si lo khi naingan taka mithiam pawl nih an ṭuat ning ahcun nga seh nga ya khaingnong area khi NUG le a hawi le kuttang ah a um control ti kha a si. Cun Min Aung Hlaing nih hi cun 45% lawng khi tu ahcun nemi khi ṭhingchok hmuh a ngei ti kha a si. Khatlam ahcun amah lawngte cu Naypyidaw, Rangoon le Mandalay maw a khuapi deuh kha Min Aung Hlaing nih a control hrih ko i mah caah khan a si. Cucu cak ngai in NUG hi a ṭhawng a ṭhawng ngaingai ko ti kha mipi nih rak thei fiang sehlaw ka duh. Cun a hmailam i ka chim bantukin NUG cu mipi i cozah mipi caah dirkammi a si caah mipi caah a ṭhat ning a ṭhatnak ding kha a tuah a ṭuan peng ko. Cun NUG nih a tumtahmi hi lanpiahmi pung 12 road map 12 step road map in tu tiang hi a feh peng ko. Cucaah cun tu hi road map ah khin a sin nga paruk kan phan cang tiin kan hmuh. Hi road map 12nak cu federal democracy ngaingai federal army um tiang kha kan NUG nih 12 step road map a tuahmi cu a si. Cucaah fianter ka hei duhmi cu Min Aung Hlaing hlon Ana Shin Amit Piat Yi lawng hi ah khin NUG le CRPH nih a tumtahmi a si lo. Min Aung Hlaing a tlak hnu Ana Shin a tlak hnu ah zong khi federal democracy ngaingai i pinlung sa chuk i tlangparmi vialte nih kan saduhthahmi kha awngmin ding i a kong ṭhe phaw ding in NUG hi a kalmi a si, tumtahmi a ngeimi a si ti kha a si i tu cu kan awngmin lai ti za ah za zumnak in mipi thazaang peknak he a feh ko ti kha fianter ka duh. Ka lawm. Se ṭha tuk kan i lawm tuk le hika zawn te ah khan na van chimmi chung te ah khan pakhat te a van hal chap ka duhmi cu fiangfai deuh tein NUG rianṭuannak kong ah khan a dang cu KNPP ti bantuk CNF ti bantuk le ka dangdang cu hmunkhat te ah kan ṭuanṭi lai tiin sachaunak minthutnak te kha um mi kha a hong lang i Cu chungah cun a tanglei ah Mahamai Myopan lei i cawlcangmi hna pawl nginawng tlungphoih kan ti hnga maw? Mah pawl hi kan i pehtlaihnak cu a ṭha ti hrawk lawng kha a hung si tikah khan annih hi teh CRPH he le NUG he zeitindah khi minthutnak tiang hi nan neih khawh lo ning a si ti bantuk kha te fiang deuh in na kan chim khawh cun kan i lawm ko hnga. Aw ka lawm. Na halmi kha a hmaan ko. NUG le CNF, KNPP bantukin sachuk tiang i maw i hrawmnak kha cu tetti piahnak ding kha cu um lo. Asinain ka NUG tang i Ministry of Defense Kakuei Wunji te hna cun Nainganchai Wunji te hna he hin tui Myaukpaing Mahamik Nginawng tungphuai lawng a si lo. KIA pawl tiangin meeting an tuah peng ko. Zoom meeting le pehtlaihnak kha an ngei. Tui Sitsinyi pawl zong khi Kakui Wunji NUG he khin pehtlaihnak ngei ngai i a kong ṭhe phawmi a si ti tiang kha ka chim khawhmi si seh law. Then an cucaah cun tu PDF pawl nih zong an bawmnak kha si. An ei Sitsinyi pawl maw khi Sagaing Daing a ṭhet paing i Pinlebu, Ṭhichaing, Kawlin, Taihpuai te hna zong cu PDF pawl he ṭha ngai i an kal khawhnak mah kha a si. Cun mitu kan chimmi Khampat tu Yazaju tiang an lak khawhmi maw kha, kha zong kha KIA ralbawi pawl he PDF pawl, LDF pawl he an i pawng khawhnak kha kha khi sachuk ngaingai um hmanh seh um lo hmanh seh law ṭha ngai in pehtlaihnak an neihmi kha a fiangmi a si ko. Cun Ninawng Mahamei Tungphuai kha an statement 1027 operation an tuah lio i statement an chuahmi kha kha ṭha te rel ahcun annih kha tumtahmi panga paruk an ngei i an tumtahmi paruknak kha a biapi ngai. Tuhlan ahcun MNDAA Kokang pawl mu cun TNLA Ta'ang National Liberation Army TNLA Ta'ang timi cu hlan ahcun Palawng kan timi khan si. Palawng ti kha a hmin kha an duh ti lo i Palawng hnakin Ta'ang ti khan an dir cang mu. Kha pawl nih le ULA Arakan Army mu khami nih statement an chuah a donghnak i an ṭialmi kha Kawlram chungah Sit Anashin Sanik phiatting in federal democracy kan ngah tiang kan ngah hlan tiang kan do lai kanmah pathum nih ti kha a biapi taktak mi si. Mah kha NUG mitu i NUG i tumtahmi an he an i bang an i an i bang khatmi an i hrawm maw mah ca khan kan tumtahmi a bang caah khan kalṭi khawh ngaingai kan si ti kha NUG nih zong a cohlangmi a si. Cucaah NUG nih zong khi statement a ṭhoh ṭhan. Tu i Ninau Mahamei pathum i tuahmi hi a pi a wa in kan ṭhoh khan a si. NUG nih kan dirpi lai, kan do lai ti kha statement a tuahmi a si. Cucaah khatlei kan ti ahcun pehtlaihnak a ṭha ngai kha hlei lo pehtlaihnak ṭha kha cu a um lai lo tiah cun keimah ruahnak ahcun a um ko. Si, a ṭha tuk fiang a fiang fiang ngai ko tiah ka ruah le annih nih an ruah dan a si ah khan cun ralkap uknak kha a domi an si ve mi kha biapi mi ah van chiah a si ko caah khan ti. E hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi kho lai ti kha hong si ko caah khan mi tampi zong nih hi zawn ah hin laklawhnak tampi a um ko lai. A zei si hmanh ah rian ṭuanṭi ṭha tein ṭuanṭi khawhmi tei khawhnak ding khi a biapimi si ko caah khan khan atu khan ruat cio ko hna si ti kha hun chim ka duh le hika ah hin comment ah pakhat te an halmi hi ka han um le ral kan tei tikah India le Chin ram hi zeitluk in dah economic kan tuah khawh lai kan hal piak please tiah a van ti ca khan ka van hal le ka pa zeitin dah Okay. awk na ṭha hnga maw? Oh, ka lawm. Ral kan tei tikah Min Aung Hlaing a piuk lawng si loin mitu ka chim bantukin federal democracy ngah tiang kha a si. Cucu kan Laimi vialte, kan Chinmi vialte nih kan saduhthah zong a si. Saduhthah zong a si lo, kan right kha a si. Chin ram hi Kawlram tangah kan lut bal lo zeitik ah hmanh. Kanmah te i mah mi uk he rak ummi kan si. 1947 February 12 Panglong Agreement Pinlung sa chuk lawng ah khan okay Union of Burma kan ser tikah cun kan tel ve lai tiin hming kan pu le pathum nih an rak thum it kha si. Khakha sal ah kan va lut a si lo. Kannih kan ruah ning ahcun co-founder kan si. Union of Burma kha. Union of Burma kha ram panga nih a rak ṭhawngmi a si. Pinlungsa chuk kha ṭha tein zoh u law a chetlet pakua um mu. Khami ah khan Kawl tangah kan va lutmi a si lo i Union of Burma kha Penglong Sachuk ah kan va tel i Penglong Sachuk caah khan co-founder bantukin kan telmi ti kha fiang. Cucu kan federal democracy kan right a si. A hnu ah 47 a chi khan Ubari Aung San le an thi hnu ah an rak suai i unitary bantuk in a ra. Cun U Nu nih khin federal te hna kha a rak duh lo. Ne Win nih ana a ting khatin kha kan zalennak federal kan sinak pinlungsa chuk hlan i kan dirhmun kha kan sung i tu cu Kawl ralkap sal ah khin kan lut dih cang. Mah kha tu ahcun pinlungsa chuk hlan bantukin kan kal lai ti kha federal democracy keimah nih ka fiangnak a si mu. Khakha kan basic ah ka chim duh i okay tu ralhrang pawl kan tei lai i Min Aung Hlaing a piuk lai. Min Aung Hlaing a piuk lawng kha kan ong puai si hrih lo. Federal democracy ram kha kan ser lai. Khami federal democracy ram kan ser ahcun mitu biahalnak ah khan ka chim duh caah khan tuanbia deuh kha i chim mi kha si. Kha tikah cun tu i Chin Pyine kong si Chin Pyine bantuk unitary vek kan si ti lai lo. Federal a sang ngaimi America nih pyine bantuk mu Switzerland nih pyine a tampi um bantukin kanmah nih nesat kungtuai i Chinland Council maw Chinland Asuya nih khin kan ngei khawh lai. Kha tikah khan India cozah he tampi kanmah in sipuai tuah khawhnak maw border trade te hna zeikim hi kan tuah lai ti kha federal nih a rak tel ciami a si. Cun tuanbia kan pakhat ka hei chim duhmi pakhat cu 1947 ah India independent a ngah, a hnu thlaruk ah 1948 ah Kawlram independent a ngah. Tio tiva khi ramri ah international boundary a um. Khami hnu ah khin 1955 ah independent kan ngah hnu kum sarih kum riatnak ah border meeting timi kha an rak ngei. Chin Hill District i Taingminji a rak simi Pu Tiri Pianchi Pu Thawng Cin Thang te pawl, SDO Pu Savu ta te Pu Ngun To SDO maw te hna pawl he India ram i Aizawl District i an DC Deputy Commissioner he Champhai ah khin meeting an rak tuah. A dihlak cun ka chim ti lai lo, a sa chuk ka ngei ko. 1955. Zeidah an tial ti ahcun hi Chin le Mizo unau pawl hi India ram le Kawlram ah Burma an um hmanh sehlaw annih hi unau pakhat an si. Cucaah border ramri Tio tiva um hmanh sehlaw border ah khin Nesat kunak checkpoint kan tuah lai i yayi naingan ku le hmat passport a hau lo, visa a hau lo in mile 25 tiang in an kal khawh lai ti kha 1955 ah border meeting ah an rak sungphiatmi a si. Kha bantuk te hna kha tu Min Aung Hlaing a piuk i democracy ram federal kan ngah ahcun kan ser ṭhan lai. Kan ser ṭhan lai i India ram he ṭha ngai u le nau Mizoram u le nau Chin u le nau kan tuah lai. Khat lam ah tu kum ah Lawngtlai ah Baptist khawmpi kan ngei lai, hmai kum ah Hakha kan ngei lai ti bantukin pehtlaihnak he kan ngei lai. A si khawh lomi a si lo, a si khawhmi a si. Tu European ram 29 zong khi boundary cu an ngei nain tangka pakhat an hmang ko maw? Khatiang khan kei cu Hmiawlin chet ka ngei. Hmiawlin chet si lo, a rak cang dingmi si ti kha kei cu ka tumtahmi si. Cucaah a hnu bik ah biahalnak kha ka lut ṭhan lai i kan ralhrang kan tei hnu ahcun ralhrang tei lawng si lo federal democracy ngaingai pinlungsa chuk hlan ah khan pi thawng in kan kal lai. Chin ayi kha Chin nih kan rel lai. Border trade India he unau kan sinak hi kan tuah lai. Culture exchange, education exchange, maw religious khawmpi exchange khatin kan tuah lai. Border khi sullam um lo. Ṭio tiva khi a luang sawsawh lai sullam um loin unau kan sinak kan tuah khawh lai. Kan sipuai zong cu a ṭhawng chinchin lai ti khi ka hmuhmi si. Ka lawm. Si, biahal ka hin biahalnak ah khin kan van thiam tuk lem lo zongah tu in nan van kan leh khawh lengmang caah khan kan i lawm tuk hringhran. Le a dang pakhat ah biahalnak van kal ta rih ning law atu lio ah NUG nih nan i hmaithlakmi hi cu tampi a um ko a um ko la fiangmi si ko i humanitarian kong a si ah cucun hi defense lei kakuayi lei kong a si zongah zeidang dang zongah khan biatak tein khan rian kha nan van ṭuan chin lengmang ko la ti cu a lang i humanitarian kong ah hin teh ramdang mi nih i pehtlaihnak kong he pehtlai in ram chungah khi bawmhnak tiang in a lut kho cang maw NUG he pehtlai khin mu hi hna hi teh chim awk a ṭha hnga maw timi te kha vai ah van in hal ta ka duh le cu zawn zong ahcun atu lio ah NUG nih hin a zeiset bik hi dah pakhatnak fat priority ah nan chiahmi ti bantuk mu khate hna kha a um hnga ma van langhter chih awk ṭha hnga ma ti kha in hal ta ka duh. A si, mitu ka chimnak ah khan CRPH a rak dir parliament. CRPH a dirtu MP 380 nih CRPH kha an rak dir. Cumi hnu CRPH hi hluatdaw a tlamtlingmi hluatdaw nih NUG a phuah. Cucu mipi acozah a si. Khakha legitimate a umnak a si. Asinain khatlei ah vanchiatnak kan ti lai maw? A um ko. Zeitiah cun tutiang in hi ramdang nih acozah pakhatkhat nih NUG kha direct in funding bawmhnak funding a pekmi pakhat hmanh a um rih lo. Mah kha kan vanchiatnak a si. NUG nih a zuam peng ko. Asinain tahṭhimnak ah a fawinak ah ka hei chim lai. NUG kha American nih cu a thokhan ngai. We support an ti lengmang ko. Tu tiangin NDAA tiangin Kawlram bawmhnak ding upadi an ser cang kha mu. Asinain officially in NUG kha a ti a hmat piuh kan ti lai cu. Khi cu a fawi lo taktak mi a si. Khate an tuah ding a si ahcun American tanyung pawl dihlak Rangoon i Naypyidaw, Mandalay ummi te hna Kawngsit Wunyung te hna khi an chuak dih a hau lai American kha mu. Cun NUG kha an support a hau cang lai. Khatiang kha cu thil har a si caah khin kha cu kan theihthiam ko. Theihthiam ding zong an si mu. Cu a si. Cun khatlam ah kan vanchiatnak cu kha bantuk a si caah khan NUG sinah ah hei meithal nan cawknak ah vanzam kahnak nan cawknak ah million cu ti zat ti khan Ukraine bantukin a pek khawh lomi a si kan ngah hrih lo. Asinain kan van a ṭha, Pathian a ṭha. Zeicah ti cun Shitli lung lai kei Shitli lung hnu 1996 ah ka rak tli maw ka rak tli i 1997 te hna kha mitui bu bu Salomon te hna kha lio cun bu a si maw Meja Thatci te hna he Camp Victoria ah meeting kan tuah lio ahcun ramdang ah khin kan Chinmi le Kawlrammi hi aa ku ding pakhat hmanh an um lo. Khami ruat in cu tu ah nui u taw hlan yi ahcun Pathian zaangfahnak he ramdang ah tampi kan um cangmi hi kan thazaang pakhat a si. America ram i USCIS America Immigration e sayin kan zoh ahcun Kawlram in refugee i America i a a lutmi resettlement third country i a lakmi hi ting hnih dengmang a si. Ting hnih dengmang ah a tam cem cu a tam bik cu Karen an si. 72,000 hrawng a si. Chinmi hi 66,000 kan si. Pahnihnak a si. Cun Karen ni Kachin te hna maw ka ti khan kan dihlak in 190,000 hrawng ting hnih dengmang kan si. Khakha khi airport i rak lutmi kha kan si 66,000 maw American ah. Hi American kan phan hnu ah fa tampi kan hring cang hi maw. Kei zong cu ka fapa kum 15 kum 16 si cang ka ti kha maw. Kha he kan tuat ahcun American hin Chinmi ting khat hnak tam kan um cang. Khrihfabu zong tampi kan um cang mu. Kha kha kan ṭhawnnak a si. NUG nih khin Malaysia ummi, Japan ummi mah mah bawmhnak khin tu hi NUG hi a dir mi a si. Mitu Buhmuji Salomon nih a chim bantuk khan CNA zong siseh, NUG zong siseh, a zo paoh khi kanmah mipi i a ṭhauhpanh i kan ummi a si. Kha khan mipi sinah lungawi ding a si, Pathian thluachuah a si. Cucaah cun na biahalnak ka lut ahcun NUG nih kha bantukin fund khi a ngahmi chungah khin first priority cu hika cun chim ai sehlaw meithal cawknak ding a si. NUG fund khi 70%, 75% cu Ministry of Defense Kakuai Wunji sinah a lutmi a si. Khami sin kha PDF khi a pek dihmi a si. A dang a tam deuh a hmanmi cu mitu na chimmi humanitarian harnak a tuarmi tete kha a si. Priority na chimmi kha na biahalmi ah khan a hmaan taktak. Priority a tam tuk i tangka le ramdang acozah bawmhnak le um fawn lo mu. Cu tikah cun asinain a ummi hin cu rian tampi a ṭuan ko ti cu amah khan in tuzan hin ka chim ka chim khawh ko. Cucaah cun transparency um ngai in kan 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 tuah ko. Cun mitu kan chimmi NDAA Burma Act National Demo National Defense Defense Authorization Act American nih khin khama tangka nan ngah ko lo maw ti si cun kham zong kha limited a si. Anih kha non lethal ti kha a tel. Hriamnam cawknak dingah pakhat hman hman khawh a si lo. Mu kha limit si American cozah bawmhnak kan ti zong kha. Cun khami NDAA in a rami Burma Act in a rami dollar million 136 maw zeizat ka thei lo. Kum khat hnu kum khat kha an rel i maw khi appropriation committee nih. Khami nih a pekmi zong khi humanitarian aid an ti i ram chungah American Tanyung USAID te hna khami chung in khan a kal tikah NUG le CRPH le tlangpar hriamnam kai pawl i manage ah a lut lo. Khami NDAA tangka pawl kha mu Rangoon ah Tanyung ah lut i kha kha kan kan kuat peng i kanmah sin a lut sehlaw kan te tu tiang cu a lut khawh hrih lo. Kha ti bantuk khan a um. Zeizong a si ah mipi dirkamnak i NUG zong le na kai phuaisi vialte kan dirmi a si. Transparency um ngaingai in kan kan kalmi a si. Tu tiang in cu first priority cu Min Aung Hlaing teinak ding hriamnam ah khin a tam bik cu a kal. Humanitarian cu thinlung ah um hmanh sehlaw tam ngai in a bawm khawh hrih lo. Mipi zong cu zaangfan um tuk ko ti kha si sehlaw mah vial khan ka let hrih lai ka lawm. Kan lawm. Ah, vei ah a ngaih nuam tak na van chim ahcun vei ah nang cu kan Laimi Laimi chung Chinmi chung ahcun vei ah zei lei paoh van hal ah khin a chim kho colh i theihhngalhnak lei ah a kau bik i ca tampi zong rak relmi si tikah na van chimmi zei paoh kha kan van hel duak zongah na chim khawh i atu zong van hel ka duhmi cu atu hi Kawl ralhrang hi kan det ngai cang hna. Kan det ngai ngai cang tik hna hin mi hi hi namah NUG lei nih ramchung lei i nan tuak tan khawh ning ah ralbawi te hna hi a zaam pah cangmi hna an nupi le te hna hi hmunkhat te man um ko maw a zaam cangmi hna ramdang lei hna an kuat cangmi hna an um maw mipi sin dah na fonh ko cang maw? Mipi pawl he van chim awk ṭha hnga maw na theih hngalhmi? Khi khi NUG tang i Ministry of Defense tang deuh a si caah thukpi ka thei lo i kei ka ṭuannak ka rak tel ve nak hi cu နိုင်ငံခြားရေးဌာန a si tikah khin ti tampi cu ka thei lo i asinain NUG nih cu a biakam a bia a kammi ah khin a dir ko. Pitu Ying Khuin simanking kha um i tangka zong khi tampi a um ko. Khakha defection ral Kawl ralkap Min Aung Hlaing ralkap pawl an rak chuak i letnet an ken lo ahcun ting cuti zat letnet he si ahcun ting cuti zat timi NUG nih MOD nih bia a kammi bantuk in tu tiang khi a pek peng ko. Cun ramdang kuatmi ti khi cu tlawmpal te NUG nih a dihlak i a tuah khawhmi a si lo i a rak let khantu ding ram tahṭhimnak ah Australia acozah i thu deuh mu New Zealand acozah i thu deuh si tikah khalei kha cu za ah za a tuah khawh lomi zong a um ko lai mu. Cun CNF zong kha NUG he khatin an biakam ah an dir ko. CNF CNA i letnet sunh i a lin win pawl kan ti lai cu mu kan kha an an biakam bantukin ting 15 ting ting 20 an pek ko. Ṭha ngai in lunglung chung chung i an um duhnak ah maw ṭha ngai in a chiah ko ti kha ka let theih khawhnak siseh law tu tiang in khi welcome a si. Anmah lungchung i zong cu NUG hriamtlai pawl nih khin amah khan ding amah khan mi a si. Tu tiang in amah khan a tuah peng ko. Rak lut ding in zong khi kan sawm ko. Min Aung Hlaing sal i kha bantuk i um hnak in mipui lam ah khin rak dir seh law timi hi kan duhmi a si. Pakhat van hal ṭhan rih ka duhmi cu vei naite ah khan ramri lei in chekhlatnak an tuah ah khan tarin kan rel ning khan a dik cia le dik cia lo zong kan kan hei thei lo mu. Tuluk lei in ralkap special lei pawl hna kha a lutmi an um i ti bantuk hna kha van theih si tikah khan mah kha a dik tak mi cu nanmah lei hna nih Ralkap ti cu Min Aung Hlaing lei ah khin maw? Mi vei lei ah Tuluk ralkap special ti deuh khin kan thei le mah kha dik nan thei. Min Aung Hlaing te bawm ding in maw maw khi? Si si. A si khawh ko lai. Russia zong he hin pehtlaihnak ṭha ngai khi a tuah i mu. Tu zahan ti ni i Karenni ram i Min Aung Hlaing fighter a tlakmi zong kha pilot pahnih kha parachute in an ṭum i mah kha heh tiin Min Aung Hlaing lam nih zong an kawl i ke ṭin ding in kha mu. Khakha zumhnak an ngeihmi cu Russia mi pilot khi pakhat kha cu a si khawh men. Cucaah cun an mualpho lonak dingah ngah ṭhan dingah Min Aung Hlaing hi a zuam ti bantuk zong mu kha si. Tunai ah khi practice an tuah i yitat Russia le Min Aung Hlaing kha khami ah zong kha Russia mi ralbawi mithiam 90 hrawng Rangoon ah Naypyidaw an lut a cian an pek ti bantuk zong kha a um i cun Taluk cu a si a tampi a fiang ko a hlan hlan in kha Taluk a cianpi pawl cu tampi an lut ko ti kha a si. Sinain hmin khi tampi an bun ve maw an hmin khi tampi an khan ve. Tahṭhimnak ah Taluk ram i Shendu Taih te hna maw tampi a cawk. Taih a cawk tikah cun Taih zong lawng kha rak kuat uh ti kha a ngah lo. Taih kha an rak mawng i Kawlram Kawl liin hmu pawl kha training an pek maw kha bantuk a cawng piah khin a computer lam thiam zong siseh kha bantuk cu Taluk ram in khi tampi an lut ko ti cu a fiang ko. Si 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 kai lawm. Kha vial kha ko lian kai lawm. Hello, siseh. Kan van ruah lengmang le se a caan caan ah thinphannak caan kan phanh zong ah hin caan caan ah lunglawmhnak caan khi kan phan ṭhan lengmang le mipi zong khi vai ah khi zei kan ti hnga positive lei khi a hung piah lengmang ko caah khan lawmh um ngai ko. Hi cungah ka pa hal ka duh ṭhanmi cu zeithil si ti cun ṭuan in zong khan ka van in hal ko lai le mu. Ramdang nih bawmhnak timi hi a um lo ramdang in ti ko si le ti kanmah ramdang in a si hmanh ah khan ram chungmi ramleng ah a chuakmi pawl kha kan si hna tikah khan hi hi ramdang nih bawmh loin kan tei kho ko lai ti hi nan na zumh ding a si ṭheo ko lai ti zong ka ruah le cucu a simi a si maw pakhatnak cun a pahnihnak ah nanmah nih teh ramdang mi hna nih bawmh i tei hi nan i timhmi a si maw ramchung mi nih ramdang bawmh lo tein kan tei ko lai ti nan i timh deuhmi dah a si timi te zong cu van kan chimh ṭhan ti lo te. Cucun a tam nawn in khin donghnak lei kan van kal pah ko caah khan caan zong tampi kan in chuh cang caah ralhrang lei hi nan hei zoh ning ah hin Kawlram chungah hin zei percentage tuak ah hin zeitluk hrawng hi dah an zor cang timi te hna he nan van khi research nan tuah khawhmi chungin khan van chim awk hna ṭha hnga maw ti kha van chim ka duh. Cun a donghnak ah khan zeithil si tiah cun Min Aung Hlaing nih ral a doh khawhnak a thazaang a ṭhawnnak tangka a laknak bik tete pawl hna hi company pakhat an van khi zei kan ti hnga an van khar piak hei ti bantuk ah biapi tuk mi an khar piak ti lengmang kha kan rak theih tawnmi hna an si. Le cu bantuk cun pakhat hnu pakhat cun khar piak cu a rak si tawn i atu hin teh zeitluk dah cu bantuk cu khar piak a ton cang a si puai pi ah khan cun le a tangmi hna hi a biapi ah ruahmi khar piak awkah nan mit a thi ngaimi pawl hi zeizat hrawng thlang an um rih hnga timi te kha tam nawn in donghnak lei ah khan kan van kal pah cang ko caah khan kha van in hal ta ka duh ka lawm. Okay, okay. A si, na halnak ṭha ngai si. Ramdang bawmhnak, ramdang acozah dang bawmhnak um loin tei khawh nan i zuam maw ti kha si. Kan zuam ko. Kawl holh pakhat um. Piduin aa ti, piduin hmata si di maw? Mipi mipi tha hi zei acozah zei ana sin hmanh nih an tei khawhmi si lo. Mipi kan unity kan ngei ahcun kan tei hrimhrim lai ti kha a si. Cun tu hi acozah sual tukmi hi mi nih khin an zoh ning, mipi nih an zoh ning phun thum phun li in um khawh an ti. Pakhat cu mipi nih an ṭihmi ana sin si. Mipi nih an ṭih. Kha hnak i a ṭha lo deuhmi cu mipi nih an huat tukmi kha si. Cun kha hnak i a ṭha lo deuhmi cu mipi thin a na tuk cangmi acozah khi si. Cucu Min Aung Hlaing khi cu mipi kan dihlak in kan thin na cang. Tu Thantlang zoh u, kan Laimi zoh u. Kei hei ka far le hna hi pahnih Aizawl ah an tli maw? Ka nu zong khi nikum tukum February ah khan Aizawl ah ral a tlinak ah thi. Khati khan a si tikah kha cu upama ka chimmi si maw? Minung kan dihlak in khi Tanintari Kaya ka Chin anan pa an bom khi Sagaing Taing ah Paziji yua bom an thlak. Mipi hi kan thin a na cang. Mipi thin na cangmi acozah hi cu zeitik ah hmanh mitu kan chim tuk mipi nih an ṭihmi an huami lawng si lo thin a na tuk cang. Cucaah cun kan ṭawhlanmi hi tu kan ṭawhlan yi hi NUG lawng nih a ṭawhlanmi a si lo. CRPH lawng nih a ṭawhlanmi a si lo. CNF lawng nih a ṭawhlanmi a si lo. NLD acozah si ṭhan seh tiah kan ṭawhlanmi a si lo. Aung San Suu Kyi aana ngah ṭhan ding i kan ṭawhlanmi a si lo. Sit aana shin sanit a dihlak i hlonh ding federal democracy ram thar din ding in kan ṭawhlanmi mipi dihlak kan telmi a si. Anmah Min Aung Hlaing le dungthlun tangka a ngahmi, a miat a ngahmi kan ti lai cu mi tlawmpal te 1% an si lai maw khati lo cu thin kan thin a na dih cang. Cucaah teinak hi cu kan hmu hrimhrim lai. A rau lai maw, a tuan deuh lai maw, mah lawng kha a si ti khi zumnak ka ngei. Cun a hmaan zong a hmaan ko lai. Cucu kan timtahmi zong a si. Mi vialte nih mah kha timtah ding si nan kan tha kan thlah ding a si lo, kan tei hrimhrim lai ti kha a si. Cun Naingan taka timi hi cu tu India zong Taluk zong hi tu a fiangmi cu Mahamik tung phuai khi Taluk nih Taluk i kit pawl an si tu lai holh i kan chim ahcun maw an phuai thum khi. Taluk nih khin Green light a pek lo ahcun tu hi an do hrimhrim lai lo ti a fiang. Zeicahdah Taluk nih green light a pek ti ahcun a fiang ko. Taluk nih a tuahmi cu BRI simanking a si. Belt and Road Initiative khettit Poland mah ji leilung tlun ah American hnak i ta luin a duh leilung tlun khi lam lampi dihlak phauh dih a duh cucu BRI kum thum kum hra nak a si kan dung kha kum hra nak puai an tuah. Khakha Min Aung Hlaing nih khin ana ting tikah a simanking Chauhphiu yin a simanking te hna paih laing khakha a tuah khawh deuh ding ah a ruah. Sinain Min Aung Hlaing khi a zumh bantuk a si lo. Kum thum chungah Min Aung Hlaing ana ting hnu hin BRI khi Kawlram ah zeihmanh a tuah khawh lo tikah Taluk zong khi a moral a dawng cang. Min Aung Hlaing khi ka zum vek na si lo a ti cang. Cucaah cun tu a tabe ti seh law a tabe ti cu ka sim sual ka chim sual deuh lai. Amah nih a ṭhoh panhmi pathum khi nih khin an an ṭhuatmi a si ko ti kha a fiang ko. Cucaah India zong cu a si ko. Mitu ka chim cang kha India zong NUG lei mipi lei kan cak deuh ahcun kan ṭhawng deuh ahcun India cu kan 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 sinah tel ko lai. Ka chim duhmi cu kanmah mipi kan biapi kan kan ṭangrual i thazaang kan ṭho ahcun kan tei ko lai. International bawmhnak zong cu kan ngah ko lai ti kha a fiang tukmi a si caah kan tha thlah hlah usih, kal usih ti kha. Cun na halnak pahnihnak ral ralhrang pawl khi percent zeizat hrawng dah an zor cang ti kha percent in cu chim a har lai. Asinain anmah nih khin an an chim pengmi cu Kawlram ralkap cu ting li hnak i tam ti a caan ahcun ting nga kan um an rak ti. Sinain ṭha ngai i kan ṭuat tikah ting hnih hrawng hmanh khi an rak um lo. Cun khami ting hnih hnu ah khan khi sakhan chung i ummi maw a cat a cat pawl zei ralkap ral a domi si lo pawl maw khimi pawl hnuk in cu ting khat le tlawmpal lawng khi ral do khawh men si. Tu ah hin NUG lei kan ti lai cu kanmah mipi lei i rak tlimi a lin winmi hi thong nga thong ruk an si cang. Cun ralram i a thimi hi thong 20 hrawng hriamhma ngah he cu thong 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 20 thong 30 thong 40 hrawng khi an sung sung cang tiah MOD nih cun a ṭuatmi a si. Cucaah cun an tha der ngai. Zeitindah an tha der ngai ti a lan ti ahcun a rak langnak ti ahcun tu Myaukpaing Mahamik nih khin sakhan 140 50 an ting cang khi mu. A cheukhat cu minute thum hrawng an va ting i letnet an chiah dih ko kha. A lan phiu an tar i khan kha an taih khaih i suan i siyung i suan i khi zeihmanh a um ti lo. Cucaah cun percent cun chim a har tuk nain 50% hmanh khi anmah chim bantuk cu a um lo ti khi a fiang ko. Cun ralkap i siktat pakhat cu a biapi tukmi cu sikdat khi si. Kannih mipi lam cu sikdat kan ngei. Mitu Buhmuji Solomon nih zong a ti kha maw? Ral do ding cu kan CNA mi pa pa sitta lawng si lo yemi zong khi ral ral ralram kan kal lai an ti ti kha mu. Sikdat hrimhrim ah kan nih cu mipi lei ral ralbawi ralkap hi cu kan ṭhawng kan ṭha tuk. An nih cu cu Ṭio le Ria zong cu cu 39 maw an tli kha maw hriamnam Khampata an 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 ṭhuah ti Khampata 50 cu India ram an tli ko kha mu. Kha kha an sikdat a si. Cucaah tlawmpal te an ṭhawng deuh ahcun Rangoon Mandalay tiang khi cu Naypyidaw tiang cu kan kan laknak ding khi a fawi ko lai. An sikdat a, a chiah tuk cang ti khi a fiangmi a si tiin ka hmu. Anmah nih an cun chim lo chim haumi pakhat cu Ralbawi ṭhik ti pawl khi anmah le anmah pakhat le pakhat hmanh khi an i zum ti lo. Kan dung ah Min Aung Hlaing i a ṭabeh ngaingai a simi Duria Buchukji Mu Myint Thun an kai i thawnginn kum hra an chiah kha mu. Pi The Winji Buchuk Su Naing tu kha kum nga thawnginn a thlak cang. Kha anmah chung lila he top general zong khi lungrualnak an ngei ti lo ti kha a fiang ngai. Cucaah cun kan tei ko lai ti kha si. Research ngaingai percent cu ka chim khawh lo ti kha siseh law. Cun Min Aung Hlaing nih tangka khuikan a ngah. Tangka a ngahnak khi a mal tuk cang ko. A dih ka a ngahmi cu gas in a si. Khi Muktama kui i gas khi Thailand ah tampi a zuar tu tiang in a zuar. Cun khi Yakhain i sui Yakhain kan Yudan i gas khi Taluk ram ah khin khami i a hlan ahcun a chuak tam lio ahcun dollar billion panga in paruk a ngah. Tu khi dollar billion thum hnak i tam deuh maw 3.7 billion te hna a ngah rih ti si gas in. Asinain tu naite ah kha American acozah nih MOGE kha khi sanction a tuah kha mu. Kan duh bantukin American acozah nih MOGE sanction a tuahmi kha zakhat ah zakhat si lo hmanh sehlaw zakhat ah 75 cu a phit cang i tu khi Min Aung Hlaing i dollar a ngahnak a ṭha bikmi zong kha tampi a phit. Cun tukum kum thok lei ah khan Singapore ram i base nih khan Min Aung Hlaing te nih an chiahmi bank zong kha an phit piak mu. American nih khin MFTB le MICB mu foreign trade Min Aung Hlaing te foreign trade le yin hni hmiu hnam hu investigation invest investment bank te hna a phit khami kha tangka an ngahnak hi tampi a phit cang. Tu i tangka tlawmpal te an ngahnak cu Chauh miat yatana lunghring lungsen kum hlan ahcun kum khat ah voi hnih lawng an zuar i puai an tuah i an zuar mi tu kha kum khat ah voi thum voi li an zuar cang. Cucu tangka an ngahnak kha um ti lo ti kha a fiang cang. Tu kha ramleng i chuakmi a luktama Kawlram ihsin Malaysia khi zei kan ti lai a luktama simanking i feh pawl kalpi pawl timbawta pawl a dihlak 20% maw nan pek lai ti kha maw a tax zong nan pek lai 10% maw ti kha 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 um tu ning cu dollar an ngahnak um ti lo i an ngahnak in kha he ti ti mi kha si si ka letnak a sau tuk cang lai i zeizong a si ah kan tung tat ahcun Min Aung Hlaing te khi kan anmah le an chim bantukin an ṭhawng ti lo. Kan tei lai. Mipi lam ahcun mipi kan ngei. Kan sikdat a ṭha. Mitu Buhmuji Solomon chimmi kha sitta si lo ye mi hmanh nih ralram kal an duh cang. Karen lam ah zong mah kha si. Kachin lam ah zong mah kha si. Cucaah cun kan ṭhawng kan ṭhawng kan tei lai ti kha ka let khawhnak siseh law ka lawm. Si, a ṭha tuk kan lawm tuk. Le naizi pakhat le cheu kan van kal cang i si caan sau ngai te kan van hmang le hika hmun ah comment ah khan pakhat te khi biahalnak um le kan van hmu piak taral ti. Si si. Ka hin si ralhrang kan tei tikah Kawl pawl nih hin Bama unit pakhat in a duh kho taktak hnga maw? Zeitin thla a hmuh ning a si hnga ti kha a si le mah hi zawn ah hin khakha cu van si ko si law makha question pakhat si law a donghnak keimah lei kam in biahal pakhat ke van in duh chapmi cu dang tampi lakah nai nai hrawng ah ta ko si law khi Myopain Mahamei pawl nih an van nawr tuk hna tikah Min Aung Hlaing le a u le nau pawl kha meeting an tuahnak ah khan a min a chuahmi hrawnghrang ah khan zul duh lo hrawnghrang kha um dawh si ti bantuk hna khan an van chim. Le khakha ah khan amah Min Aung Hlaing lila duh nih khan upa nih kan in timi hna hi nan zulh awk si ko ti bantuk te hna kha a ti ti si le khakha fiangfai deuh hna in nanmah hna nan theihmi si maw timi kha a donghnak khan van hal ta ka duh le biaruah ding tampi kan nei rih hmailei tu zong ah caan zong kan khi na kan ser pek ṭhan lai le ti kan tuah ṭhan te hna le a donghnak ah kha kha pahnih te kha va kan let ta ding kan sawm kha. A si, na biahalnak pakhat kha a biapi ngai. Bama Pyine kha a um lai maw federal democracy kan um kan ngah tikah timi kha a biapi ngaimi a si. Pinlung sachuk kan chimmi kha zoh sehlaw kei Pinlung sachuk cu ram panga kha Union of Burma kan sermi a si. Chin zong kha ram pakhat kan si mu. Chin, Kachin, Federated Shan State le Proper Burma ramli mu. A si. Proper Burma cu Tipo Min nih a rak ukmi ram kha Aung San nih kusa a piuh mu. Khakha a si i zeizong a si ah Bama kha pyine pakhat in um sehlaw ti bantuk le Bama pyine pakhat cu a ngan tuk lai i tu i taing pasarih ummi bantuk hin pasarih ah cheu sehlaw ti kha ruah dan kha tampi a um. Mah ruat dang neimi kha Kawl lawng an si lo. Kanmah tlangpar mi zong nih khin ruahmi tampi a um. Mu kha fiangnak ding ka chim lai. Zei bik dah a ṭha lai kal kan kalpi lai ti cu kei zong nih chim har ka ti. Cun a fawinak in khi shitpi shitpi thawng sanit le sehli pi thawng sanit tiin chim tawnmi kha a si. Kan ṭawhlan i kala mu. Shitpi thawng sanit ti cu Kachin pyine, Chin pyine, Shan pyine khi Yakhain tiangin pyine pasarih tlangpar mi ti selaw. Plus Bama khi pyine pakhat in um ve seh. Mipi an tam zong ah tainginta pakhat si ti kha shitpi thawng sanit ti kha si. Cun sehli pi thawng sanit ti kha mitu ka chimmi Bama pi thawng kha pakhat lawng ah Bama kha pyine pakhat lawng kan chiah cun a ngan tuk thotho lai i cun anmah le anmah zong khi a remmi a si cuang lo. Cucaah Mandalay taing, Yangon taing, Tanintharyi taing khatin taing pasarih a um cia bantukin sehli pi thawng, sehli pyine sanit siseh ti zong kha a um. Cucaah chim ding cu tampi um ko ding nain a ṭha bik dingmi cu Min Aung Hlaing te hna an piuk hnu ah Federal Democracy Charter Part 1 Part 2 bantukin kan ram kha kan sersiam ṭhan tikah a ṭha biknak kha a kal ko lai tiah cun ka hmuh ko. Zeizong a si ah a chikhan a ṭhat ahcun equality a um ahcun pyine a nganmi le a hmemi kha piatana um lo. American hi pyine 50 a si mu. Pyine 50 a si i California cu lu uyi tan nga se hrawng lo maw a um. Rhode Island State, Rhode Island State cu state a si ve ko. Tan khat hrawng hmanh si lo. Wyoming, Wyoming zong cu tan hmanh a kim lo. Cu a let a let zakhat in California a ngan. Sinain piatana um lo. Federal a si caah senator pahnih an ngei i auhhlutdaw ahcun lu uyi a chusan an kal i mu kha bantuk khan Texas te hna cu electoral MP 26 maw 29 maw nan ngei maw kha bantuk kha a si ko i khat kha. Cucaah cun shitpi thawng a fe ah zong a ṭha ko, sehlipi nih a kal ah zong a ṭha ko. Kei nih conclusion ka chuahmi cu federal democracy ngaingai in kan kal maw ti lawng kha a biapi deuh in ka hmu ko ti kha siseh law tu hnu ah mino mithiam nih an rak tuah leh ding si ahcun ka hmu. A chi khan a ṭha ahcun state a ngan le a hme kha piatana um lai lo. India zong khi piatana a ngei lo mu kha a si. India zong khi Uttar Pradesh pyine khi lu uyi tan taya hna se a si. Mizoram khi tan khat lawng a si mu. Asinain federal a si ahcun a ṭha ko mu, anmah covo khan a kal ko ee ti kha siseh law. Na biahalnak pahnihnak kha cu fiang ngai cun ka thei ve lo. Min Aung Hlaing a mingh pimi kha aa khan deuh te hna. Sinain a um cu a si ko cu khi myauk tain tain hmu bu bu chuk ku ku u maw kha ral a do duh lo an kai timi kha maw kha kha si. Asinain kha e si Sagaing tain nama kha tain hmu zong kha pali panga an thleng cang kha maw, bu bu chuk tan thai an ti a zo zo an ke ral ral tha ten a tuk duh lo ti bantuk kha si. Asinain kha vialte kha a poinak cu ana shin sanit misual pawl an si tikah transparency khi pakhat hmanh a um lo i a leng ah khin khi zei kan ti lai, thil umtu ning khi phawpiahnak pakhat hmanh um lo tikah khin zumthu i kan chim kha a hau i sinain a fiangmi cu anmah chungah ana phisannak cu tampi um. Cucaah Duria bu chukji mu min thun zong cu kha an tlai an kai i kum hra thong an tlak maw, Myauk Paing Taing Taing Hmu Kachin Taing Hmu zong cu thong in an thlak kha ti bantuk kha cu a fiang ko. An chung cu ana phisan hmu um a um chin chin ko lai tu khi Ṭio le Rih sakhan kan ting khawh cang kan Chinmi caah cun mu khi tha ṭhawng nak si kha kha step pakhat si. Duria Kabasit kha Japan pawl an sungnak kha a thoknak cu Imphal taihpuai a si mu. Manipur i Imphal taihpuai kha Japan an sungnak hmaisa bik a si. Khami an sung hnu ka cun an moral a dong i Chin pine kha British le General Stilwell pawl American nih mahamik pawl nih an lak i Kawlram in Japan pawl an dawi dih kha mu. Kha bantuk khan step pakhatnak kha atu Ṭio le Rih kan ting khawhnak khi kanmah lei in cu a thi a hliammi zong kan um. Sinain a man khungpi in kan pek ve. Asinain kan awngmin hmuh hi mai mai a si lo, kan awngmin hmuh a tum ngaingai. Ti duhmi cu khaka in a ra chinchin lai i kan mipi nih teinak kan hei neih ahcun anmah chung Min Aung Hlaing te chung khi an piu kuai ko lai. Kanmah do zong hau loin a hnu ahcun an piu kuai ko lai. Teinak kan ngei lai ti kha ka hmuh ning a si. Ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Tuzan ah ka hin caan saupi na met lo lak zongah rian tampi na neih lak zongah khan na rak kan tenh le kan i lawm tuk hringhran le biahel ah hin thiam zong kan thiam tawn lo caan caan ahcun mipi hna nih theih awk tlak zong kan hal khawhmi zong hi um tawn lo caah khin mipi hna zong nih ruah zia tu zong kha rak kan thiam u law ti zong kha zaangfah kan nawl hna le nangmah nih tuzan ah hi ti bantukin mipi hna nih van theih awk ah kan in hal khawh lomi chung hna in na siaherhmi hna te hna chim awk hna a um si ahcun nangmah tu na kan chim ṭhan lo cu donghnak a si ko lai. Oh, ka lawm. Lungmili post tu bantukin nan kan sawmmi hi ka lawm tuk. Cun Van Ni Lian, Pu Van Ni Lian, Pu Dar Lian Hmung host nan tuan a ṭha tuk, nan biahalnak kha a ṭha tuk tuk takmi a si. A cheukhat kha cu let zong ka let khawhmi a si lo maw, nan biahalnak a ṭha tuk i si mipi nih theih awkmi ngaingai nan kan hal i keimah lam sawn hi te tampi let khawhnak ka ngei lo i ka theihnak khi limited a si ve caah maw khakha a ngaitu nih zong khi rak ka ngaithiam ko u law. Zeizong a si ah si nan kan sawm i ka lawm. Kei cu hi bantukin mipi nih theih ding a ṭulmi a herhmi kan chim khawhmi hi ṭawhlan i pakhat kan tuah ve ah ka ruat i cun Lungmili post zong hi dothlennak khin ṭawan nganpi nan ṭuan a si ti khi rak thei u law maw hi bantuk hi ṭawhlan i nan tuahmi a si. Tarin le piancai timi hi dothlennak ahcun a biapi taktakmi a si. Hmailei ah khin fek ngai in kal ko u. Tha kan pek zungzal. A herh ahcun kan chim khawhmi te a um ahcun rak ka hal u law ti zong kha ka open ko ti kha ka chim duh i zeizong a si ah kan ram kan ser ṭhat lio a si. Kum 70 chung rampi thisen rak dingtu, a sa rak eitu Min Aung Hlaing te ralkap pawl khi cu an ṭhawng ko. Tu hi kan dothlennak hi mitu ka chim bantukin NLD cozah sinak, Daw Aung San Suu Kyi cozah sinak a si lo. Khimi ralhrang khi a bul a hram in hlon i federal democracy ram thar din kan si caah tlawmpal cu kan thazaang a dih deuh a hau lai. Cucaah cun a caan caan ah kan sungnak te hna um ah zong khi kan tha chia hlah seh. Kan harnak kan tonnak kan mitthli a tlaknak kha ṭhawnnak ah hmang u sih. Kan lung a nanak maw kan khua mei an ur, bom an thlak, kan hawi le kan unau chungkhat bom i an thimi te hna kha kan lung a re thei, kan ning a hang. kha vialte kha thazaang ah hmang u sih. Thazaang kan hmang ahcun khan kan ṭhawng chinchin lai, lungrualnak tein kal u sih ti kha ka bia donghnak siseh law a ngaitu te a zohtu te par ah kaa lawm tuk, kaa lawm. Lo siseh kan i lawm tuk. Tuan deuh in kan van chim cang bang khan hmailei zong ah caan zong na rak kan pek ṭhan te lai ti zong kha hi hmun zong kha kan in duh i mipi vialte hna tu tiang a kan zohtu hna zong na cung ah tampi kan i lawm. Hmailei zong ah biaruah ding ah kan ram caah theih tete nan duhmi zong kha lungmili post ah hin ca te zong rak ko law hi kong hi kong hi an i rak hal piak law ti bantuk tete zong khan request tuah khawh i hika hmun ah rak langh khawh zong cu kan rak zuam ṭhan te hna lai ti zong kha van chim ta kan duh. Tuzaan ah tampi tlangtarnak in a let tam deuh in kan in hal i lungsau tein na kan leh ca zong ah pa na cungah tampi lawmhnak kan nei i hmailei tu ah Pathian nih nunkhasaunak le fimnak an pe chin ko seh ti kha tuzaan kan biaruahnak le kan thawngthanhnak mipi sinah kan langhnak cu kha vial kha a si ko lai. Kan i lawm tuk hringhran.